O Bipul. India na tui. Kaprasuri ecche ei oitihasik dan upolokke ayojido ei punyo onusthanot hiju hoda hobar agedi Sommok Sombuddhore bondona janang. Bondona janang pujjo Bhante, bondona janang Onuttor Punyokhetro Songho Pradhan jibe sroddheyo Buddhasri Bhantere, sroddheyo Indragupta Bhante, Anandagupta Bhante soho sroddheyo Bhikkhu Songhore bondona, uposthit ei elakar mai murubbi bekkunore nomoskar. Amar raja babu ye aro hoda elo, te ekkena hai bide bajje hine ei no paren. Te dukko howar bujje. Jok, nijer hodal gurinei ekkan gulodok hoda hobar chesta gorongor. Je hono bacchare yo. To, punani judi panja oi, nije panja de, kom oi gele goi, bujile ni. Je mil noi. Te amar 2500 bojor Buddho hoda niyo, pogora hoda bujo, ekkana nune muri je panja. Te ei jomanat siyen ekkena telat judi sejerele, mosola tosola marinei dile, je ei Changmai dole dole hande. Iyeni jadot Bonobhante. Iyeni hintu Bonobhante hoi jane. Ei tattun mui sikkunge, ei Buddhor ei hodani kedik guri somajot, orthonitik, rajnitik ekkan protipholon ghodai upoma dinei. Mui ei Hadasurit upojela chairman thakke ejjong, pourosabha chairman thakkeo, ekkan je ekkan obo iyar hamot, je Bonobhante sutto eja jiyede, mui ejjong, 95 ingreji sombhoboto. Ei 2001 salot montri oinei, tomar ei junior high school ana bridge iyeni goranar khetro Maniklal babu sutto ecche. Juddur pajjong dokkani ham guri diyellung. Te 95 ingreji jekke ecche, Bhante sutto. Bhante Buddhor ei moddhom pontha jinissan hidik guri dole bujei eson. More uddesho guri hotte he moni sobon. Bujjo ekka diye. Pourosong moddhe sigon macche, pourosong moddhe judi bej sahos guri judi jai de oi, bual maje thaga hure andoi. Bej patara guri dorele dore judi bej hulo hure berele, mara nai ar boga thak. Ide tor mari handoi. Te tottun sola guri ode ode esela sere sere guri. Dangor obatte gyan, buddhi, koushol loi. Iyen ide moddhom pontha. Bekkine ei bastob poristiti ar rajnitik moddhe amar jeni soler, ei iyeni bekkani bibechona gurinei amar kedik guri sola puribo, iyen buja puribo. Bej sahos diyano no noi, ar lora thei pai, bej patara guri berele, are but dorele bujile de, hanjara sule dol lagaise. Te bej doreleyo dorane hune hune logai. Amattun senette gyan buddhi koushol loi sola puribo, ekdom moddhom pontha. Hadasuri hulle une akkan huyon. Bhante jekken hor, ham no gojje, maj no majjo, hara no majjo, samuk no majjo. Hadasuri hulle unottun edo dagi dige hijeni, mui sen edo tuli dongotte ai. He, ham no gojjo. Te Bhante, hudukkun manje odon. Bhante, ami hene poran no jedong, gorib manuj. Amattun buiyo nei, hissu nei hor. Je buiyani hoide pani, mane ide pani, jede dube, iya oye. Pani hombe, homle ototo he he, ototo he no he. Don ole. Pagana dan bui gure no jai. Bejjot dile. Te ami hene battong. Te Bonobhante hor. Mui siyan, mui iyan mui mana guri, ikke judi mo mana gorana judi tumi uboj khawde oi, amo bidiya. To sutorang, mo onan mui hom, tobe edikke hoide punyo onusthanot jekke somoy hoi ejo punyo gojjogi, jate pappan ek dange no oi para. Hoto dol hoda. Te iyeni bekkani Buddho hoda. Bonobhante Changmai bujon para guri, sohoj guri upoma dinei di bujai. Te ei sikkani sedokke guri judi upoma dinei di buji parle, Buddhor ei kothin kothin dhormo hodani bujon kede sohoj oi. Jemon Bonobhante bohu kede desona moddhe ta boyun se sroddheyo Indragupta Bhante esabe iye, ar ekko sroddheyo iye kede doctor hi? Aurobindo Barua. Aurobindo Barua yo sabe iye. Sidu bohut dole, kede dole, se desona sere sere, hodakkani desona agede, ottonto gyanor hoda. Jeni bidesi une, onno onno Thailand, Sri Lanka hoite suru guri bhante une. Siri jodi byakha bisleson gorle, Bonobhantere measurement guri jatte te hottoman gyani elo. Jemon hotte, Bonobhante desona jatte, iyeni sadharon manjettun bujana sombhob noi, ebong emon ki bohu bhikkhuttun iyeni hintu byakha bisleson gorana sombhob noi. Hotte, ponchoskondo bishoy, dwadosh ayoton songrokkon gore, ar 18 prokar dhatu songosthapon ba protisthapan gore. Iyen jodi byakha bisleson gora jai, bostu jogot, sorir jogot ebong mono jogotor somporko goda bekkan obhidhormo. Goda Tripitokor iyot obhidhormo bo puro iyot nam rup somporke puro jana nai. Te eto mulloban hoda Bhante desonat hoye. Jemon ekkan hoda, Bonobhante desonat hoye. Hotte, Buddho dhormoan jodi ayotto guri ditte gele, seran jinis lagibo, sotto dhormor alochona. Ei je mui jiyen alochona gorong, iyen Buddho dhormo, iyen sotto dhormo. Mui desona no dongor. Mui alochona gorongotte. Desona hi amar bhul goron je, manje. Desona olode Buddhor mukho nissrito bani. Siyeni tar bhikkhu songhoi, tar putro, dharabahik bhabe jara icche songhottun agon, tara siyenire punorbekto guribatte je sutro jini age, Palir byakha bisleson gurinei Buddho hi hoye se jinissani protipalon guribatte amare upodes dibatte. Je mui hoi no parong. Karon mui kobijjadari noi. Buddhor hodani sotto dhormo mui alochona guri arimbe, byakha bisleson guri arimbe. Je mui iyen soboniyo. Mui tomare hoibattun noi Panchashil palo, Ostoshil palo. Karon mui senore hobar moto se joggota mottun nei. Te sutorang mui iyen olode dhormo alochona. Ei senotte Bonobhante hotte sotto dhormor alochona gorana, sotto dhormor chorcha gorana, sotto dhormo obbek gorana. Ei je dan, sil, bhabona, ei bekkani obbek guribatte sotte. Ebong sotto dhormor gobesona gorana. Ei seran jinis jodi ami jani gori di oi, gobesona ami jodi gori di oi, gobesona mane hi? Bidorshon, bishesh bhabe dorshon gorana. Ebong je gyanan oi, se gyanan olode ajol gyan. Te ikkine ami jeni gori ba jeni or, noi de hulu bola bai mada dui jona. Bohu manje ebong bohu. Ei je jemon udahoron sorup, ei kisudin ageyo Facebook-ot dine, mui do no sani seni. Je ototto hulile dega jai, ar ki elo hade. Ikkine amare adami gani anai tumi no jabo loi. Di? Develop bhante. Amare ki hoide? Changma jat hodo sabo. Buddho jati hai bole map sana. Hi oporad gorlong? He? Buddho jati idu map sana. Buddho jati ke hobor pai ni? Hoto boro, hoto boro jat. Ikkine hi? Ami bole manjore bibhranto guri. Poilettun dhori rajabo, mui, Goutom babu, chesta gorlong. Hono ekkana gyan bak no ode, sagurukko no ode, ekkana mile di parini, ekkana alochona gori. Proggalongkar bhante ida buji. Te jedikke suru iye gocche, segini gine mui ma, ai sedikke. Te jani je hulunge bhante, tui hocche bhante holo murubbi. Tui ekkana nire bokko thak. Ami raja babu, raja babu hutti suru guri, ami ekkana binoy tinoy gadi sei, boi potro gadi sei, Goutom babu sutto. Sekke, oi pokkore dagi nei, jukti hi? Iyenor binoyor byakha hi, Buddho hi hoye? Iyeni sei. Jekken alochona guri ami ek mas pujjonto boi gada adi gojji. Selonge jinissanor moddhe gyan goranot truti age. Hono bikolpo rasta age ki na? Siyan no banney gurinei hono ekkan iye guri, siyan odo nei. Bhanga poribo. Ebong nuton bhabe gora poribo. Nohole iyeni bekkani osompurno oi jebo. Ar ebong ki amar dayitto no upasok upasika no, je siborandi siyano siyot jene porisuddho odo noi. Je eto bojor porjonto ami je no banney gurinei je punno hamani gorlong, iyen to bekko guri no dor. To sutorang iyen ekkan sothik bhabe ejok, iyenotte ami ekkan siddhanto ninei dekkong gelong. Je thana jani oye no hom mui, seni ole aro iyen yo dangor hoda obo. Kintu ama dorkhasto anan goti no lom. Ami osommanito oichi. Are Buddho raja hodayo sunne, ta babo hodayo sunne, sreshti hodayo sunne, sadharon manjo hodayo sunne, jukti jukti judi ode. Te raja sutto ami gelong, mui prakton montri, jonoprotinidhi Gautam babu. Te ama hodan ekka dorkhasto ekkana rini sana usit elo to. Rini porjonto no, mor hoda olode tumi goji gaja, mone olo phunot puji lumi mari jogone poroborti porjaye. Goji lo na. Ama dorkhasto no goji no. Siyot aro ote mane. Omonodip Sibante ekko elo age. He? Te ikkine mui soriye. Hiyong ek jogar, ju ju guri thakke. Tui honna, ama loge to tui no elo. Te baire gele hotte. Ronga bor elo de sekken. Pundribo, pundribo guri salam gotte ada guri ni. Ikkine tui ama dokken muri sor. He? Tui hi madoj noi? Te iyeni no bucche gurinei iyen hoda hodan thik noi. Te ikkine hitte iyeni iye hodani hon noi. Dujo hi dibo hare? Mo jibonor moddhe bujo, berade berade sande eni kisu guri. Ei Changmar indor mindor bek hobor pang mui. He? Ei Changma hoda sikkok gai, mo dokken Changma hoda no janon, ke sosta diye hini guri lom mui de. Omi Changma, Changma idu lom mui. Thega hol buga idu. Se Changma bhasha ani tumi no suno yo sini. Je sanskriti. Uo doro yo mui. Alu hiyong. Hola je heriyong. E santi eni thakke ekkan sigon sora, 32 jon elo. Sora ekkan ei mada o mada ede, ede heda hoi heno gele kon sidu kuno lagai. 3 mas e guri se sora. Bana hele di sat no hele hola gai. Tar pore te suru jonge sora mara, hon hati ni besi de. Ale ele hoi gelo koi. Te se jagat mui roiyong. Te bohu nana babotte nana manuj dakkiyong. Seni kine upoma di di hoda honge mui dhormo anore bekka guri tejeli. Te ek Changma le ek kilo ujile ne. E dhormo hoda udi nei. Hotte ah, Gautam Buddho judi hoide ei Bangladeshot judi kine thedo, jel hadi laibo no. Te mui hotte hiya? Hoide hamokkore ar kagoj hobore sur guri fele je hoide no jani gurinei. He? Idu Bangladeshot tole hoide nari odhikar, nari ar sishu odhikar adalotot bole bichar olun da. Hamakkai jelo solun. Mone mone sinde guri jani, "Oiyo. Bangladeshot bichar to." He? To jel hadi elun tara angke de. Te ikkine ama Gyanolok bhante taro hi duk dibo? Te iba amar asami guri ar hi? Gyanolok noi, Debolok. He? Debolok bhante. Amar asami guri ar hi? Te ikkine ami, amar, te ikkine hoda hi de, te je jinissan hor. Jiyan je hoto boro ekkan hi hoide iye hoda. Accha, tui hi age bau jule? Rajattun ikkine hono age raja nei ar. Mui hono prakton montri. Bikolpo honna age ekkan dei do na. Ok, Gautam babu mui hoito suru guri dei, ami gom noi di ai. Bikolpo manuj do na. Ami to no patte ei somosto daitto loi protipalon guribar chesta gurichi. Ekkan hoda hong, iyeni hobor di ai. Iyot to Indragupta bhante yo age. Unnoyon Biswa Shanti Bego dabot. Hi hoide te unnayonor sobhapoti. More indi iye kedam ubasok ubasik moddhe More baranar salakke se sobhapoti. Mui ole mui no hom, Rajabor loge mui dem. Nam to, nam di ole to hamani mui gori. De oi ye olo. Karon sekke Awami League government bile elo. Mote more degile don aro bine ra. Jehetu mui BNP manuj. Te hodakkani bisoy mui se loge Biswa Shanti Pegedabo ami tulir. Ei pegedabo tulte jene je amar jiyan, ami jeni pegedabo tuli, iyeni je kormo. Dhormoan huan, amar monor moddhe se kormoanor uddesho gurinei, pegedabo uddesho gurinei, monor moddhe je gunogoto poriborton jenor ekkan shraddha, sriti ba, mane ba gom jinis je chinta, je chetonani utpotti or, iyeni to dhormo. Sutorang dhormo ebong kormo sompurno poripurok. Kormor maddhome ontoro dhormo anire unnoti oye, bikosito oye. Ebong siyanor uddhi bhitti gurinei kormoan somadan oye. Ei je iyot icche de iyot. Iyot bicchej no janne manuchun ekkuyo nei. Buddhore, dhormore, songhore bicchej goronne manuchun agon. Sroddha age, hoyto ba sroddha no, bekkunor mapkathi ek noi. Hiyo dhormo hoda sube icchon, hiyo hono rom pani dali nei. Bas, dhormo guri gidun daba, bajadon doi. Ar ek dagiye hiyor nekko jol gore gorot, hiyor hua manuj nor, he, hiyor ji bodi nuar, saguri nei, nana rokomor paribarik, bektigoto somossya loinei ekkan hono ekkan somadan pan diri ei dan kajjo gotton, he, siyo sroddha, hintu sroddhar moddhe bekkom age. Senotte se dhormoan ek noi je. Ami jidukkun manuj icchi, iyot bekkuno dhormoan ek noi, hintu kormoan ek. Ei dhormoanor protipholon ghotatte ei kormor maddhome. Osto poriskar dan, songho dan, sibor dan, ei bekkani kormo. Te ekkene ei kormoanor upor bhitti gurinei amar je dhormoan jate iye oi para. Mui holunge ekkena ei ekkan lecture-ot tulunge. Bhante dayokko, Biswa Shanti Pegedabo ole amar di dagi ami joggota orjon guri lare lare. Joggota hi? Biswa Shanti Pegedabo ole iyen banana building gurinei, building ene amar phol dido noi. Building anor moddhe siyanor uddesho gurinei onno kormokando gora poribo. Mui bohubar hoyong mo boktobbo. Hi gora poribo? International Buddhist Conference gora poribo. Thailand, Mailand hoite suru guri bibhinno dejottun bhante unore ana poribo. Tara loge loge gom gom upasok, sikkito upasok ebak ebong songslishto ambassador un idu ebak. Burmattun, Sri Lankattun, Thailandottun, hi hoide Vietnamottun. Igun jodi bekkun edikke ekkan conference-ot ejonde oi, ama pidi sabani thebo politically. Sorkare amare ijab gotte baddo obo. Attorokka notte huyunge, ek nombor. Bonobhantere ami expose guri elong. Bonobhante do ekkene banana Changma Marma Boru, Boru uno bidire agede. Internationalize jodi guri pari, antorjatik porjaye jodi besi guri pari, tar je somosto desonani, iyeni jodi bekkha bisleson guri pari, gai gai sige tiku tiku guri pari, Bonobhante je gyan elo. Tole amar proti tar ekkan agroho thebo. Te siyenotte Bhante dagittun Arjo Astangik margot honodin sola poribo. Senotte mor poramorso olode, ei hon goron ijab gorana, maji beton dena, he? Ei hi hoide tomar jodi balu hoi tara hissu siri ijab gorana, tenga tulona, iyeni tomar hon noi do. Tumi dhyan sadhonale thagoi. Karon sigune jekken ebak, jekken Bhante dagi Arjo Astangik margo podondi solon de bekti, gai gai ekkan tarar proti ekkan sroddha sonman baribo. Se loge mui hulunge ama committee bo ekkana dangor goro. Amar ekkena Boruar moddhe, Changmar moddhe, Marmar moddhe bohu bor bor officer retired agon. Major General agon, Lieutenant Colonel agon, Joint Secretary agon, Secretary level-or manuj agon. Ei committee bhorti guri. Committee bo dangor guri. Protocol bisoy ekkan age, bor bor ambassador un ele, tara loi jodi hoda ba thank you guri, porichoy jodi bhal oi, tara ekkan dignified manuchunor jekke sei iyen guribo, ekkan somman deba. Ebong se loge loge amar upasok upasika un jun ai, ekkana sringkholar moddhe anana. Toile je jinissan rajnoitikgoto bhabe ekkan alada porichoy dibar si ama kati manuchune chesta gojjon, siyan bertho oye. Ekko Jummo jat ijebe bek milito Naksabeda jattun idu, jigun agon, jigun bekkune ekkan iye guri, se porichoy ami no pei, pattongo noi ar. Political porichoy. Karon maramari hanani ar bondo gore. To tule amattun hi gora poribo? Amattun ikkine Bonobhanter sadi tole, sayar tole. Ei je Buddhor je egottor oye, ei egottor oinei bibhinno international Buddhist, hi hoide, Buddhor poribanno ami jodi ekkan sigon jat ijebe, Chakma, Mangma, Boro, oni jodi ekko Buddhist ijebe Bangladeshor ekkan jodi sottiye bhabe ekkan jodi porichoy ami jodi goriya di pai, ami sonman pebong. Te Bonobhantere kendro guri se sonmanan orjon guri te ekkan prokriya suru guri te hoyede. Ei kiya holung hongor ijam no lobatte, mati to no sore batte, mo ugure gelakkoi gorom. Beyadobi noi, no harap hoda hoy bara. Ama Gyanobiro bhante publicly mui no ailung. Morode holode Biswa Shanti Pagoda tula adanottun beyuno sakni. He? Bhanter muot hi eni soba pai? Osalin shobdo, mui ekjon jonoprotinidhi, ek polla noi, di polla noi, tin polla. Mor 72 bojor boyos, tuleni do pacche. Tarattun do jai. Hoda hode tuli hoa pore. Kintu amar jador hodakkani hatte harap bujile ne? Seni pele no parette. Hi bhante obar? Neta ok. Mui montri thakke ekko manje luk dinei de dokaitto loi. Legi jowan ni jala uri do chairman na sidu. Se age. Da ba hudu dai gotte ba. Te Manikkere legi no dikko. Hon Manikke ho. E bujje de ho chairman na. Se riyo na to. James de suore me ho. He? Hobabottun bej je. He? Ekkena mo mo bajani. Hi Manikke kadi giri bo jini bini ho. Te idiyo se nunge mui. Je ekoi culture, ekoi sanskriti. Holboranjan babu, emba Holboranjan babu montri. Oye babu no dakto na. Holboranjan, Holboranjan na onde. Bobi bole, Bobi. Bobi da hobbi se. Te ei Buddho than nomro than iyen to bekkani sigi de Buddho. Te se jinisani jodi ama bhante une ba ami jodi no sigi di oi, a homole sigibo. Homole sigibo. Te ei sanskriti jodi no sigi oi, ami amar international level-or moddhe amar iyan se hodo na. Te sode ya. Debolok bhante kine, raja ekko, tomar, oi, mo hoda badoi dilung na, dona. Ami hi, jatra guri raja bhat, bhat purele, je bine bazarot jabore. He? Mondiri tondiri. Te ekko raja. He? Ar ko bhante suru ojje. Ami bola raja ghat. Sangha raja ghat. Te sotto hoda hoibatte gele je jodi kine raja ghat banele ama bhante hone amare. He? Te iyeni dukkojonok noi. Te sara ikke mui ekka mui tomare hom de. Hono iye no gojjo. Hono boktobbo dora dorkar nei. Olor guri se dago. Somoyan olode ajol somoy, somoyan olode ajol porimap guri. Deiba. Gai gai sotto jinissan baji udibo. Sotto jinissan gai gai baji udibo. He? Ei je bhante guri bucchon. Proggadoshi bhante adoro hua. Te je aro nugure hobor pele na sromon oye. Hoto boro tyag. Ami tyag khanore somman guri de. Tomar degree gora noi. Se stobir, moha stobir noi. Tyag khan hone huddur gotton, gotton. Hone huddur porjonto niyom mani solon. Se degree kine BA pass, MA pass hoite lame pass jini age. Biri bodiye he hara no pai. Biri bodiye hade yo padola oi lage do, Mizoramot thakke, sasan nile thakke, mui se hugi, iye, cigarette to bailu, bailu. Hada hinge pore gom pada sini. Te ki amar sati betani olode dangor dangor hoi. Te stobir, moha stobir, e sati betani noi, walo dangor noi. Burma, Sri Lanka. Jete ghosona di no pare. Mone hole stobir obo, ai hi obo, obo. Pass gora pore, degree pass gora pore. He? Ekjon je hono jone desok oi no pare. Mone hole stobir, moha stobir okkoi. Desok odo gele, tattun se moddhe porikka uttirno obo pore. Te ama idu do pholona, domona, dedon lecture, dhormo agayo nei, madayo nei. Accha, sudo mai hodakkani hulu bola, oi madi nei, manuchun on guri ar ekon. Te ikkine, ullala uri kukormo, eh? Dujjariyon tara, baba tore te kira pujje beyon, mora raja. Te, amiyo to mile di dittesi. Ejo porjonto ami mile di ditte ami se. He? Esa te mui bab belong ma bolong, tomai to mor ekkana abedon. Tumi bang no oiyo. Tumi bang no oiyo. Je pati edo sar. Bhante dagi. Toma dhorman tumi goro. Toma dhorman tumi goro. Je bekku edo sar. Mone ole kelle otara arak dagi ekku. Amare hi diye Bhagbotti bishoy ba Bhagbotti oi je bhikkhu songho na Bono Bihar ba bhikkhu songho. Bekkunore ami bujibong. Ba, bang no oiyo. Hitte boli? Mui sadharon manjore dun dong. Joto ami gom no di. Murubbi. Hitte duk per so. E 70 Ingreji pore jekkun age abo PG age jekkun Python diyo. Hoyek bojor idu iye elo, sekken Joni Babure daitto don sorkar. Joni Babu raj poribar loi bujone besi ghonishto olode purohit ar mui bujang. De? Te ekkana somporko an ekkana ar ekkana iye guri te jai. Te iye kheluwari manuj. Joni Babu. Rangamatte ekkan football khelar pai bebosta guri toye. Te Rangamatte-tun gelakke duro mulo igun ekkan professional football player. He, koushol toushol ekkani jano. Rangamatte aro to ami ya, bekkun boli mono na dabana pan hon. Hiyo lungi gun mari, hiyo gamsa ani baj guri, he, bekkun lami ya. Doro moro. Ba, bol kha kha dogan do, mona udi munichot tak pan. Dabana guron. Te pujoringe boli ekko boli bondo manuj aro. Mocche na na hoibattun noi. Bol ekko uguredi utte. Pujoringe yo paile ye. Gulo tule yo na paile. He. Bol lo do gulo thakte ye te pujori manuj. Pujoringe andaj gole bora mati joga. Akkore buccho. Ikkine ranga hanye mile mora sigun ba matar baire sigun agon. Ei, foul gojje, foul gojje. Jogar hatton. Te gulo hoide mor heye do no baje. Ta bai hije icche. Madar baire nile, ek balti pani anile, ekkan pani mari dile, pani dile. Pujuri mucchottun bujut guri uji de. Mora sabi sora bo. Muji indi Bharot ri to sabi sora elo de, kono ditte jaga lakke de, bujut guri uji de. Siyen loi muccho. Te kena ama Changma uno pujuri niye dola puji. Political sabi hona. JSS, UPDF, Sanskar Ganatantrik, aro undi hi, iya, Mok Party, KNF, bana political party undi so ani sabi. Ikkine bhante uno sabi yo jobo yo so. Ei amba iya sabi sora de. Ha? Hon paile de. El de gele muccho, Changma. Bujile? Ta senotte jotokkon porjonto ei sabiyani ekto guri no paribo, ulu ulu undi jodi ni no parle, baledi nei ama. Thakke thakke mujje jebong, thakke thakke mujje jebong. He, ei sabi sorabo bek dangor oye, bujile? Ei sabi sorabo ikkine ekkan do bani no paribong sabi. Jene sene ulu ulu undi ni jabon gode. Ar ulu ulu thak ikkede laga gele, bujjo no jebong. Te sar ikke bambe lo na bambe, ekkana dojjo dhori nei, sotto jinissanore bacche dinei, baji udo, jiyan sotto siyan ami solibo. Te mui ar lamba suro hoda hodung noi, ar hoda hole din tin hoda hoi ari mui. Te begar iye no hole, amar dhormo jiyan sole, jiyan loi ami joddur pari poroborti porjaye ontoto kichu noi. Amar ekkan atmo porichoyan di pari kina, ei chestan to obo, rajnitigoto bhabe noi, aja no gojjo ar siyan. Siyan ole jotaboto guri, kintu gondogol laga poribo, bujile na? Ta sutorang ei Buddhor niyom kanun mani solile antorjatik moholor moddhe amar je dhormo ami je nage, iyan loi solibar chesta gori. Ei je jemon icche binoy hor hoda ho, otto hoda hoda ho, tigga hoda ho, iyeni no manna mane olode hi hoide? Amar Theravadi Buddho iye nigi jana. Hitte? 2500 bojoror moddhe sokol gyani guni pondit bad beune soto soto bojoror moddhe ek polla guri songgotik bojon, ek polla guri sommelon odi. Iyeni porjalochona goron. Aaj porjonto sob oye de, songoti. Bujile? Ar last oye de Burma 1954 Ingreji. Raja Titibayo jiye, ba ittun Parbotto Chottogram Agrobongso Bhante jiye. Ei iyeni binoyor ba ei tomar ei Tripitokor je somosto ortho hotha ba bibhinno kichu jinis bekkani onumodito. Te se iyeno onumodito obostha loinei geng hidi guri udibo, siyanor bekkha bisleson gora age. Siyeni judi no maninei judi se amar purona iyen thik age hole, automatically kintu ami amar Therabadi Buddho somajottun ami sori jebong goi. Jen amatte bom no obo. Iyen do prochar oye. He, eto din do hobor no pan hono jone. Ami do hobor no pai. Te ikkine jokhon mui ille jokhon iyan, antorjatik porjaye tui jodi iyan hobor diye. Te sutorang iyan songsodon no gorle, ami kintu Therabadi somajottun kintu bicchinno oi jebong goi. Buddho dhormottun. Ami dam pedong noi ar. Te sutorang mui mone gorong ama Buddho somajottun ikkine Therabadi Buddho somajor loge jodi ami thedong segi oi, ekko loge jodi thedong segi oi, onnanno dejor moddhe Sri Lanka, Burma, Sri Lanka, oye, Thailand, bekkani loi jedikkun sondor amattun Buddhor binoy motabek amar din gorani ona uchit. Notuba ei jeni hamani, jeni or, jeni ekkan sobi no obo. Jenotte bhante dagi je tyag, je uddesye tyag gotton, mui osombob ecche jodi Bonobhante baji thedo, mui mone goronge sadhu, sadhu holung de. He, karon Tripitok poritte hoye de. Tripitok banana na eto doran par oye de. Mui montri okke porjonto Tripitokor more hoye. Ei Burmat bole pa jai, Thailandot iye, Sri Lankat bole pa jai. Ei Burmattun je mui bar besi je mui juda ani donge, huji oye. Burma ambassador je dam hoye ecche. Sini juli de. Poroborti te Roman Harobe Thailandottun ani donge iyen mui bujjon. Bonobhante siye de, ekkan dharo bortomane ei Tripitokottun Buddho bani loi ami soli potte jal loi soli pari baba. He, soli pari baba. Te ikkine je hamani gori, jebhabe soli, honna thik, honna bethik, porendi te nilibo. Porendi te nilibo. Te jao, mui je onurodh gom de, hotas no oiyo. Hotas no oiyo. Buddhor niti adorsoni loinei loi solo. Rajniti, orthoniti, somajnitir moddhe ekkana iyenira proyog gurinei bhobissote je poristiti ejer, siyot hidik guri ami tigi gom. Siyan oi Hadasorit manuchunore hoye de hodan oi sob somoi edo degeba. He, orthat ejara sere sere gyan buddhi koushol loi sola poribo. Te amiyo sigon jat, Bangladesh, Bharot, Myanmar, he, ei jagulukkani sere je rajniti sole, se rajnitir moddhe amattun keyo BNP, keyo Awami League, keyo omuk dol, tomuk dolo bidire bekkani loi loi sere huni de guri nijore attorokka guri jattore bajinei sola poribo de. He, sutorang ikkine se kousholono manje guribatte no don ar. He, ikkine montriyo ho, bodo iya, kintu jonoprotinidhi ho, dor goregoi, dor goregoi. He? Ei Facebook o hi duniya bekkun dittun nijon de siyot ikkine. He? Bekkun poro poro baji, baja utton de, baji utton de. He? Ei hote, hote, no pare guri eto mane hi iye guri de. Te jak, hoda no pare mui. Te bekkune ecche ikkunor dara amar jiyan je jiyan hangga loichi, kamona loichi, siyan puron oi para, siyan oi ami prarthona gojjong. Judiyo ba ama dhormo prarthona nirbhor dhormo noi, ama dhormo olo kormo dhormo, kormor buddhi nirbhor guribo ebong dhormor buddhi amar kormor prokash guribo. Sutorang kormoro bibak age, phol age, dhormoro bibak age ba phol age. Te sutorang tobuo iyan ami gori ekkan bekkan prarthona goran ebong sei hijebe kam guribong, se kamona iyan se basona ante ragene, jate ami sofol kam oi, ei hi hoide, ei hi hoide asha bekto goron. Tar pasapasi ami bekkune Buddhore sottigar bhabe dhormore ebong sottigar bhabe dhormochari ebong silachari bhante lo niti adorsho mani loi ami bekkun ek thebong, ei aja bekto guri mo boktobo idu tumi bekkun namaskar.